Agtakder tayo, Apo, kinbasahin tayo, ti panagsum. Ayab ti panagdayaw. Idir iyo itiragsak yo ti Diyos, alas sa laknib tayo, iti Diyos ni Jacob, ikanta tayo, ti panagdayaw yo. Siyak ni Yahweh, Diyos mo, anang irwarkan kay Diyay Ehipto, agngangakalain katitad ko, titaroon mo. Ngam di jak impangag, dagiti, tataok, saan ang natulnog kanyak ti Israel. Gapo ti kinasurkirda, binaybayak ida nga agaramid, iti anyaman akayat da. No dumngeg lakumakanyak ti ilik, nagtulnog ti Israel kanyak, nalaka apar makak dagiti kabusor na, kat abakak amin abumusor kankwana. Akrukbab ag simubuteng, dagiti gumurgura kanyak, ken saan nga agpatingga, ti panaka dusada. Ngem taraunan kanto ti kasayatan na trigo, kat panikan kanto ti kasamitan adiro. Tantaan tayo ti imno ti panagdayaw, taaddan ni Jesus kanyak. Tibiyag ko naragsak awan ti pumatpat, tadta ni Jesus kanya. Nasilawanen nasit niya ta kararmak, tadta ni Jesus kanya. Idi mayan ni Jesus, anak ta hindi ko'y puso. Wag ragsak na takbur burayog, tadan kanyak ni Jesus. Awan kanya kunti panakayawawan, tadan ni Jesus kanya. Basul ko narway da ket inugasan na, tadan ni Jesus kanya. Idi mayan ni Jesus, anak ta ito'y puso. To'y kararwag ragsak na takbur burayog, tadan kanyak ni Jesus. May sanam na maikot akwen putno, tadan Jesus kanya. Ululep di dalan ko awandan, tadan Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, ahanag taeng dito'y puso. Tuy kararwag ragsak na magbubunyag, taaddan kanyak ni Jesus. Ay saan nagkamukha, Tadan Jesus kanyak. Ulangan di dalan ko awandan, tadan Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak ito'y puso. To'y kararwag ragsak na tambor burayog, tadan kanyak ni Jesus. May sanam naman ikutakwen pudno, tadan Jesus kanya. Ululep di dalan ko awandan, tadan Jesus kanya. Idi mayan ni Jesus, anak ito'y puso. To'y kararwag ragsak na takbur burayog, tadan ni Jesus kanya. Ikararag tayo, Apo. Agyaman kami, Apo, ito'y nga aldaw, nga intedyo kada kami,
nga nagtitipon kami, itinagan mo, agyaman kami Apo, ti presensya mito'y tingami o Apo, to'y balay mo, kat ada kami nga gigimong king ka. Agyaman kami, kadagijay kakabsat mi nga mapanmot lang idtoy, kadagijay kakabsat mi nga awan idtoy, agbuybuyad dati virtual, ken dagijay haandang sabali nga rason nga haandang makapanidtoy, kat ikararag may matlang ida nga patuloy mo nga alwadan ida ti i-bless mo tunggal maysa ken lalo Panginoon Apo Diyos ket ada kami nga agdengeg ti saom manen para mausar mi ti inaldaw-aldaw mi nga biag agyaman kami Apo ti pastor mi nga usarom nga amang dalan ti sa Apo nga pagbalinin mi nga inspirasyon para iti tunggal maysa nga biag mi ken agbalin kami nga blessings iti sabali nga tattao nga makaduami kadaytoy nga Domingo ket agyaman kami o Apo ken isublimi king kati glory naga ni Apo mi nga Jesus daytoy ti kararag mi. Amen. Agtugaw tayo. Good morning! Madayaw ti Apo ti presensya ti sumagtugal maysa kada tayo. Kakabsat, maragsakan na ka makakita kada kayo ti daytoy na santuaryo ti Apo. Ni kompleto dagiti dati sango ay haan na dakurang na maysa. Maragsakan na ka makakita kada kayo. May salati kurang nan ni Ate Jean. Urayon tayo nga sumurot. Napansin ko, medyo hanyo unay kabisado, dadya opening hymn tayo. Sino kada kayo ti talaga nga makaamuday to Ingato naman ti ima na. Maysa, dua, kaligit dati online, dispensara nyo tahang kumakita ti ima yun nakangado. Sigurado, at dadagitihaan nga makamuday to Ken medyo nangato. At teacher, pwede bang i-transpose natin ng konti? Babaan natin ng kahit na one note lower. Sige nga, subukan nga natin. Yung opening hymn natin. Kantahin natin kantahin tayo jay, titayak ni patay, ni patay, yun. Kadan kanyaki, yung stansang yun. One, two, and titayak ni patay, saan na ka maublag, tadan Jesus kanyak. Tiruangan ti syudad, makitak na lawag,
tada ni Jesus kanyak idi mayan ni Jesus nagtaeng dito'y pusok tuy kararwak ragsak na tagburburayuk tadan kanyak ni Jesus. Okay, this time kayat ko nga kayo ngagkanta. Last stanza, inaktuag tayong 1, 2. Pigsaan nyo. Kadakiti aday ti online worship. Kaiti aday ti pagtanganda. Hangabaling mangigda kayo ti karubayo kakabsat. Ikantayo ti pagdaydayo ka na po Diyos. Kat no ikantayo ti pagdayo yun na po Diyos, pigsahan nyo nga ikanta ti pagdayo ka na po Diyos. Last stanza. Inaktuag tayong 1, 2, and mayan ni Jesus nagtaeng dito'y pusok tuy kararwak ragsak na tagburburayuk tadan kanyak ni Jesus. Hala manwano pala tinanggag ko ti boses na. Tunggal Biyernes, walang Sabado, nakapost di jay Facebook kon, ken naka cross-link, ipopost ko mo tayo, dagiti imno tayo di jay, yan ti chat rooms tayo. Tapno ma-practice tayo, sakbay nga dumuteng ti Domingo, ma-practice tayo, dagiti imno tayo. Dahito iti rason na apay nga, yar aramidak iti video na, dagiti kan instrumental na dagitoy imno tayo iti panagdaydayo tayo tunggal Domingo. So nga ekspektarin nyo mga Biyernes uno Sabado adan video instrumental na dagiti imno tayo iti tunggal Domingo. Uno ti Domingo nga masungad. So inton Biyernes o inton Sabado dayjay imno tayo para ti sumaron na Domingo adan nga nakapost sa Facebook kanadamoten iti chat rooms tayo. Nalakalangan i-click yun langan na dyan ag-play dayjay video. Good morning. Napansin nyo kaditi nakasapit iti liturgy tayo? Adasinan puso nga nakasapit di met? Apay dagito'y sinan puso. Han mga Valentine's Day tata. Anya dagiti nakaprint. Aday ti, I love you. Thank you. I appreciate you. Ken, I am sorry. Apay dagitoy. Intun maudi abas sa ti sermon, kasmal pa si sermon, awisan ka ito nga tumakder. Ket, ikatenyo ti stapler na dayta, datay staple wire na, pilyan nyo ikararagyo no sino ti ikanyo ti dayta. I love you. Sino ka lagi ti datoy? I appreciate you, thank you, ken I am sorry. No agkurang da I love you, kada I appreciate you, I am sorry, kada thank you. Ti
aramidan nyo, garamid kay ito, idya babalayo, itugot yung Domingo, ituloy yung nga itadayta. Rugila dayta kakabsat. Let us make every day or every Sunday, every worship Sunday, our appreciation day. And our thank you day. Our I am sorry day. Kat kasaramidan tayo dayta, agyaman tayo kinapo Diyos, gaputi biyag, ti sumagtungal maysa. Daytoy kat kasung ba tayo iti sermon no madamdama, joyful living, ti kinamapagtalkan tayo, iti agbiag tayo ang mapagtalkan, babayan iti kinaragsak. Naragsak a panagbiag, kat dayta ti pasat ti kinamapagtalkan tayo kanapo Diyos. Joyful living as part of our stewardship for God and to God. Kalingiti at ati pagtangan nakakabsat, kabayatan nga adda kayo iti unig ti balayo, nasayaat nga agaramid kayo mati, oray no, notepad, wano may isang nga papel, isurat yu ti, I love you, I appreciate you, thank you, I am sorry. No da, napasaktan yu, no napagura yung kabalayo, ited yu da I am sorry note. No da madatay, ipatpatig yung nga saan yung kadayon nga ibagati I love you kadakwada, ikanyo ti I love you note. Thank you note. I appreciate you note. Dahito ikapaset iti naragsak a panagbiag. At dati iti sumaganad nga pakaamu kada tayo kakabsat, inton kalpasan iti traditional worship, dagiti kamkamang iti konseho ti iglesia, dagiti members ti church council ket maawis nga umayda dito'y santuaryo, nang runa kada tayo nga dati Ilocano, agsublitay dito'y santuaryo, kalpasan ti Ilocano Sunday School tayo, ket sapay ta nakasukat tayon, apaya, kanya ti suot tayo, Filipiniana. Iso nga ni kabsat nga Marlene, gaputam yang bruso na ti church council, naka-Filipinianan. Kanya kag sukatak to pay laeng. Diyan mo no niya ti suot ko nga barong. Kita ak dagiti barong ko di rabi ket ni nailit. Kun ano bimasit ti tiyan kun haan mo. So naka-Filipiniana tayo ito. Dagiti kamkamang ti konseho ti iglesia. May kadwa, into Domingo, rambakan tayo ti Senior Citizens and Grandparents Sunday. Domingo, dagiti amin nga senior citizens kan grandparents. Oray no hangka nga senior citizen no, adda apumon, may raman ka, into no Domingo nga marambakan. So, Senior Citizens and Grandparents Sunday. Ti tema ket Senior Sunday, it only gets better as you get older. Habang tumataeng, sumaysayaat. Kasko natin may nga imno, sweeter as the years go by, sweeter as the years go by. Sumamsamit kabayatan ti panaglabas ti panawen. Sumaysayaat iti panaglabas ti panawen. Adan to online fellowship iti oras tela una, dahito kat via Zoom, ken adamot contest. Anya ti contest para ti daytoy recreation of throwback photos. Adda sample na daytoy. We have sample. Ayan. Di 1980, daytoy ti picture. Ngem iti 2013 daytan ti labas na. Ayan. Ulitin tayo lang dahil naaramid hindi na palabas.
Throwback picture, recreation of the throwback picture. Papintasan iti throwback picture nga mai-submit. Dadya iti contest kakabsat. Open da ito kay kami nga senior citizens, nga miyembro kan grandparents, ang miyembro ti iglesia. Mangpili kayo ti daan na picture yu, kan i-recreate yu. No niya dayjay scene, una eksena ti dayjay daan nga picture, ulitin nyo iti agdama. And then i-submit yu dayjay picture nga the caption na via messenger. Mabali na solo, duo, uno grupo. Kat syempre gaputa, contest na ito ay ada premyo na. Nadya mga bak, tay premyo na. Third place, 1,000 pesos. Second place, 3,000 pesos. First place, 5,000 pesos. Uy. Ti deadline ti submission kakabsat kat inton August 31 inton katapusan. So, isubmit yu daytoy throwback pictures yu aging ka August 31. Ken during the Zoom fellowship adda dagiti dadumapay nga games tayo. Ada dagiti dadumapay nga games nga ken raffle nga aramidan tayo. May katlo, ti first regular council meeting tayo ket marami dinton madamdama. Kalpasan iti pangaldaw. Iraman tayo kaditi karkararag tayo ti council chair tayo ni Brother John Sermonia ken ti Sibubuo at Church Council. Tapno sapay tati apoy paay na ti sirib kada tayo ken kay iti miyembro ti konseho para iti daytoy nga panagpurok iti konseho ti iglesia. Ti bulan ti Setyembre kakabsat ket Christian Education Month. Ti tema ti CE Month celebration tayo ket Partners in Faith Formation and Discipleship, Peace Builders. Kaspasa ti panangrambak tayo ti CE Month, maarami ti recognition Sunday, inton September 11, gapuna dagiti listaan dagiti nagturpos, naggraduar kadagiti ada honor na nga anak tayo, apo tayo, kaanakan tayo, iti daytoy nga tawen, daytoy nga school year, dawatag nga isubmit yu. Tinaganda, eskwelaan da ken no anya ti honor da. Iti kabitan na panawin. Amok nga dahil na dumakada kahit saan na mo ti ag-fill up dyan ti Google Form. Higap po na, no saan kayo nga maka-fill up dyan Google Form, uray no i-message da klaang. Tapno, mairaman ka di tinaganda, kaditi mabigbig inton September 11. Kastambat nga inton pasatmat iti panangrambak tayo iti CE month kat iso iti launching of our Sunday School ken Sunday School Rally. Actually, kada tayo nga Ilocano, ti Ilocano Fellowship, san tayo nga masapol nga i-launch ti Sunday School tayo. Apay, manipod mo na Domingo ti Hunyo, rinugyan tayo ti Sunday School tayo. Ngam ti daduma a grupo in tupay lamay nga bulan ti panay-launch tayo ti daduma nga Sunday school groups. Ngam oreno kasta dawatek nga suportaran tayo kadi ti launching iti Sunday school ti naduma-duma grupo ti iglesia. Tapno kalpasan ti worship service tayo kaduaen tayo dagiti naduma-duma grupo ti iglesia tayo para ti launching iti daduma Sunday school groups. Kaya nagigidan tayo itong Sunday School iti dayta nga aldaw, dito'y unag ti santuaryo. Masapsapan to umay dagiti adati traditional worship, kan umay to dagiti adati contemporary worship,
sang kamay sa tayo dito yung nagtiglesia nga mangi-launch iti Sunday School. Ken, mabingay ti grupo tayo. Dito ito amin ti pakaangayan ti Sunday School. Inton September 18, maudi da ito'y, wano may kadwa nga maudi ko na kidi. Inton September 18 kakabsat, iso ti panangangay tayo ti Christian Education Sunday. Ken joint worship da ito'y. Joint worship, September 18. May santo lati service sa yun ton September 18. Oras iti alas 9:30 iti agsapa. Kaninton September 25, isumutan iti rugi iti face-to-face Sunday School kay iti amin nga level, manipod ubing aginggat na taengan. So, adanton Sunday School kay iti ubing aginggat iti na taengan, manipod September 25. Inton rabi kakabsat, tonight we'll have the pamana ni Obispo. May sa konsyerto da ito'y via Facebook and YouTube kan iti UMC TV. Suportaran tayo kadida ito'y. I-click tayo, wano i-search tayo UMC TV, kat makita tayo ito, mabuya tayo ito da ito'y online concert. Itatarabi oras alas 7. May video clip ba tayo dito? Huwag kang mawawala sa August 28, 7 p.m. Pamana ni Obispo, isang virtual concert para sa mga manggagawa. See you there! O huwag kang mawawala, kuna ni Obispo. Para sa dino, no sino ti beneficiaries na daytoy. Kakabsat, dagiti retirado at trabahador, pastor diakonesa, ti papanan na, pensyon ti retirado nga trabahador, pastor kan diakonesa, ti papanan na ti anyaman nga urnong, babanti daytoy a konsyerto. Dagiti dadtong mga ministries sayo kat addan nga na-i-flash kan masarakan tayo madagita iti Facebook page ti Iglesia tayo. Gapuna kadarato tayo kadinga bisitaen ti Facebook page ti Nax United Methodist Church. Agraman ti YouTube page iti Nax United Methodist Church. I-click yun lang ti Nax UMC. I-search yun dyan Facebook iti Nax UMC. Makita yun sa dyan ti Facebook page ti Iglesia tayo. Inaldaw, Lunes aging Biyernes, alas 7 tagsapa, iso iti umagang kay ganda. Kastamot nga, iti oras ti alas 7, alas 6, iti rabi ti Sabado, iso iti nahimbag adamag. Itultuloy tayo kadi nga suportaran dagito nga ministries ti Iglesia tayo. I-welcome tayo man kakabsat. Da kabsat ka Abigail Austria kan Angelo Austria manipod iti Cagayan. Tumakder kay kadi Abigail kan Angelo. Ayan. Kasinsinida ni kabsat nga Marites. Welcome to Nax United Methodist Church. Sapay tati apo, bendisyon na kayo. Kan mariknayo ti presensya ti Dios kas makipagdaydayo kayo kada kami ditoy. Kas tamad nga i-welcome back tayo. Nagiti dati nga taganak sa gituyang kat. Sino ti makamamu kadakwada? Holo. Kung ang dala may sa kadakwadan ti kurang na or urayag nga agsubli dito'y Nax. Itinapalpalabas nakita nga da agat attender da dito'y panuwampay ni Pastor Marcel. Ngamita
Tata lang makita yung nga kompleto, halos kompleto dan. Ate Jean, kanda kayo amin. Ada to isang tumader kayo man. Ayan. Welcome back to Nax United Methodist Church. Actually, did that good samkat, agat atender da good samkat. Ngam talaga, taga-Nax. Pasat dati early birds. Da Ate Jean. Di mo Ate Jean. Maminsan pa'y kakabsat na yung bagag agsapa kada tayo, ti apo ti madayaw, iti presensya tayo ti daytoy. Kan kada kayo nga dati online, ulitek, awisan kayo, no dagon dawayo, kan sapay ta dagon dawayo, makadwada kayo, iti panagdadayo tuneg, iti santuaryo na dito Nax. Denggantay nga ro ti panakaibasa ti nasantuan na kasuratan. Basahan tayo, itinasantuan nga surat, manipod ijay Isaiah 6, verses 1 to 8. Kaya't kastoy ti kunana. Ititawan apan nakatay ni Ari Urias, nakitak ti Apo, si tutugaw itinangato at trono na. Agsaringgayad iti gayadan iti kayag na iti entero at templo. Iti likmut na si tatakder dagiti umapapoy a parswa. Indem ti payak ti tunggal maysa, duwati na ngabong iti rupa, duwa iti bagi, ken duwa usarinda nga agtayab. Ipukpukaw da ti tunggal maysa. Santo, Santo, Santo. Nasantuan ti Apo ang makabalin amin. Napno ti lubong ti dayag na. Gapoy ti pigsa titimag da na dayag ti pundasyon ti templo. Napno ti mismo at templo iti asok. Kinunak asyak pay awanin ti namnamak. Dakas amin agaon ti ngiwat ko ket agnaetdak iti sidong dagiti tao na anarugit ken dakes ti tunggal ibalikas da nupay kasta nakita kadagiti mismo ang matakiti ari ti Apo a makabalin amin ti mayab nga imay kanyak ti maysa kadagiti parswa si igem ti beggang iti sinipit na iti altar insagid na ti begang kadagiti bibig ko ket kinunana na isagid daytoy kadagiti bibig mo ket ita nadalusan ken napakawanen dagiti basbasol mo. Nangeg ko a kinuna ni Yahweh, siya sino iti baon ko, siya sino iti baon ko. Ibaon tayo, insungbat ko, adtuyak, ibaon nak. Tisao ti Apo, sungbat. Basaan tayo lang iti baro at tulad, gapoy ti Hebreo, chapter 13, verses 1 to 8, ken 15 to 16. Ket kastoy ti kunana. Ituloy yo ti aginaayat akas agkakabsat ken ni Kristo. Laglagipin nyo apasang bayen dagiti gangganaet at dagiti nagpadagos iti balbalayda at dida ang mga angheles dagiti sinangaylida. Laglagipin nyo dagiti at dati panagbulusdan ket panunutin nyo akasla kadwada kayo met iti panagbaludan. Laglagipin nyo dagiti agsaksak kasla agsasakbag kayo met. Masapul asaan matulawan iti matrimonyo ken aglinaed dagiti agasawa anapudno iti maysa ken maysa. Ngamin ukumento ti Dios dagiti immoral ken
makikamalala. Di kay agagum ti kwarta, mapnek kayo kuman iti adda kada kayo, takunan na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Isut gapo na asi tataldag tayo nga agkuna. Ti apo ti tumulong kanyak, awanto ti panagbuteng ko, anya ti maaramid kanyak ti tao. Panunutin nyo dagiti imununa Panguloyo, anang ipakaammo iti mensahe ti Diyos kada kayo. Amimersen nyo, no kasano ti panagbiag, ken ipapatay ket tuladin nyo ida, iti panangipakitada, ti panagtalnag iti Diyos. Saan nga agbalbaliw ni Jesucristo, isumit lang idi itaken agnanayon. Ngarod masapol a kananayon nga agdaydayaw tayo iti Diyos, akas daton nyo kenkwana, babaen ti ni Jesus, ti daton nga agtaod, iti bibigno, ipakaammo tayo ti dayag, tinagan na, diyo liwayan, iti agaramid, iti naimbag ken, panagtinulong yo, ta dagitoy ti daton a panagkasarakan iti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agtakder tayo, Apo. Iten ti tinapay, ti biyagapu, amaipay ito'y kararwan, kas panangpit mo diyay, den at maybay, kadagiti tao namin sinan. Amen. Ti Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti may sangal daw panaginana, napanangan ni Jesus iti balay iti maysa kay iti Pangulo a Fariseo, ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus apilyan dagiti sangili dagiti kasayatan a pagtugawan. Isut gapuna, sinarita na amin kadakwada daytoy a pangarig. No ta mangawis kan ka iti paboda, di mo pilyan ti kasayatan a pagtugawan. Ang mga no adda na awis a natantanok ngem sika. Umaytukan ka, tinangawis kada kayo adwakat kunana. Pangaasim ta itad mo daytoy atugaw kan kuana. Mabainan kanto ket kapilitan ngagtugaw ka, iti kanumuan apagyanan. Ngem no maawis ka, inka ket agtugaw iti kanumuan a lugar. Tapno maytukan ka tinangawis ket kunana. Gayem, umay ka ijay nasaysaya at apagtugawan. Iti kasta may daydayaw kanto, iti matang dagiti sangaili. Tama may pababanto ti amin, amang itanok ti bagina, ket may tanok to ti amin ngagpakumbaba. Kinunamot ni Jesus iti nga awis kan kuana. Nuyawis mo ti maysa pangaldaw no pangrabii, di mo awisan dagiti kakayam mo wano dagiti kakamsat, kakabagyan wano babaknang akarubam. Taawisan na kantumet, ket iti kasta, supapakan na kanto itimpaay mo kadakwada. No agpadaya ka, imbitaram dagiti na panglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay ka dagiti bulsek. Nagasat kanto, tadida ka masupapakan. Ngam gungunaan na kanto ti Dios into na agungar, dagiti nalinteg at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka, O Apo Jesucristo. Bendisyonam kati kinapudno, tapno isut karaon ko, Apo, kas mangpukaw tiki nadakes ko, ketan
mensahe iti kanta. Matibay, may tugot iti Nax Virtual Choir. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find. But we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what that means on a dark and cloudy day when men are crying in the rain. Because of love, because of love. To
Wow. Thank you, virtual choir, for that powerful rendition of the music or the anthem, We Are the Reason. Datayo ti rason no apay nga imay ni Jesus. Datayo ti rason no apay anatay ni Jesus. Joyful living. Anya kaditi masapon nga ramiden tayo, tapno naragsak tay lata. Anya ti masapon nga ramiden tayo, tapno naragsak tay lata. Tapno addaan tayo lata iti ragsak iti puso tayo. No kung naragsak ka kanayon, kahit nakadiasawan nga, nakaisim ka kanayon, unog katawa ka kanayon, baka mo't nag-isisem ka magmaymaysa o nagkatawa ka maymaysa, kunanto di kita tao makakita kan ko na nikita am nagbagtitsan. Agbalan. Agmauyungan ni ikit, ni uliteg, kunadan ugad kada tayo. Joyful living. Ti panagbiag. Segun iti pagayta ni Kristo, ipaay nati ragsak. Ti panagbiag, segun iti pagayta ni Kristo, ti panagbiag nga addakan Kristo, ipaay nati ragsak. Ngem, kayat ko ti makipagpanpanunot kada kayo, iti daytoy balakad, ti nagsurat iti Hebreo. Hebrews 13:1-8, and 15-16. Dahil binasa ni Teacher Leia kada tayo. Amo kung adu dahil kiti amuyo nga banag tapno naragsak tayo. Adat tati dahil duma naragsak da no makaawat da ti kwarta, dakkalagatad. Dahil duma naragsak da no successful ti negosyo da. Dahil duma naragsak da no umawat da iti napintas a regalo. Nagiti daduma, kontentuda, naragsak no, naragsak ti pamilyada. No awan ti sakit da. Nagiti daduma, naragsak da, masarakan da ti ragsak, iti bunggoy da iti kadwada, iti pamati. Kaslay iti Miyerkules, nasdaawak, well, iti wedding anniversary mi kani bakit kinigtutdak dagiti kakadwa tayo nga daddo mga kakadwa tayo ti Ilocano Fellowship. Alas 7 tagsapa, karuruar ko dya kwarto, bigla nga sumangput da. Nakaturog pa ni Mrs. May da kami kinablaawan. Nakikape kan nya jay brunch. May da kami kinablaawan. Idi Miyerkules, kunak no rumwar kami, nga mapan kami iti maysa nga lugar. Nga di dya igpapangal daw, ni itagsapa, mga alas 6. Minessage ko ni Kabsat nga Marlin, anya matuloy tayo sa dino. Si Mungbat, di ta kano balay mo, pastor. Nakigtuta. Tapos dawa man, sorpresa da ito ya. Umay daman dito ya. Nagpapangal daw kami DJ parsonage. At naggitugot iti sinampalukan akalding. Kumusta nga tatitumang ko? Ada pork steak, uy. Nya pwede jay dadumang itugot mati chin. Pork binagoongan. Adamot na gitugot dapay kaldereta nga manok. Kaldereta dayay. Dinengdeng.
Kunak, kastoy gayam dagiti kakabsat nga Ilocano to'y naks. Kakabsat, welcome kayo nga umayja parsonage. Adalakat awit you. Kata kayo nga da iti online. Naragsak dito iglesia tayo. Naragsak tayo tagkakadwa. Saan da nga dagiti kita dumakakabsat tayo, saan da makontento ti Domingo laing nga panagkakadwa. No dawaya talagang agtitipon da. Napintas dayay. Tata, kung kunada kaano manen, kaano tayong ulitin da ito'y. Sapay tad ado tayo ito. Ngam ni, hanto nga makanay dya parsolade sa nod, ado tayo. Di dya ito ito na Holy Club. Unaan, paikakto ni ti linong na dya rooftop. Agarag paramid tayo ito ti abong na dya rooftop tap no, at napagyanan tayo. Nalawlawa di dya. Ano saan tayo la tumulig yung dya 5th floor. Ang kay madanagan, tentun malpas iti rebuilding da ito yung sanctuary tayo, kadanto elevator nan. Nya Kuya Jun. Oray sa dino nga floor, ti papanan tayo, antay ito marigatang umulin, tadanto elevator rin. So, naragsak ti kakadwa. Kasko na ti may sa kanda, I love the feel that I thrill when I get together with God's wonderful people. Oh, the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see the happy faces, praising God for heavenly places. Oh, the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Nagragsak ko na ti salmisa, ti makikadwa kayo ti tatao ti Dios. That's joyful living. To live with the people of God. Ngamit ta, nagsurat ti Hebreo, saritaan na nung kasanutay pay, nga agbyag ang naragsak. Iti chapter 12, iti Hebrews, ikumparar na, ti kapadasan ni Moses ijay bantay ti Sinai, Hebrews 12:18-21, iti kapadasan to dagiti tattao ni Jesus, tattao ti Dios, nga agtaeng ijay na santuan na syudad. It contrasted the experience of Moses on the Mount of Sinai with the experience of people of God in heaven. No kasanoan ni Moses kat narikna na tinaydumduma aragsak. Idi nga adda ijay bantay ti Sinai agsipud ta kasarsarita na ti Dios. Naragragsak tupay ti kabadasan tayo intun adda tayo ijay langit kapulapul tayon saan lang nga dagiti sa santo no diket agraman dagiti anghel ken nang rona ni Apo Dios. Kalpasan na, binalakadan na, binagbagaan na dagiti nagbasbasa iti surat na kay Hebreo nga saan da ko mga agsukir iti dayjay nga agsasaw kadakwada. Ken saan da nga tuladen ti inarami dagiti Israelita napagura dati Dios, agsipod ta nagsukir na. Ket kinunati nagsurat ti Hebreo, gaputi pa nagsukir dagiti Israelita, nadusa da, ket natay da. The author of Hebrews advised his readers, ken kastamad kada tayo, asaan tayo agsukir ken Kristo, lest we experience the same with that of what the people of Israel experienced. That is death. Kalpasan na, kunana, anya ti masapol nga ramidan yo. Anya ti masapol nga ramidan tayo. Chapter 13, verses 1-6, kunana, let brotherly love continue.
agtultuloy ko ma, itinayin kabsatan nga ayat. Let brotherly love continue. Daytoy love, akon ko na brotherly love, iti Grego kat Philadelphia. Ditoy tinagapwa na dayjay sa nga Philadelphia. Kanda nagan iti estado di US Philadelphia. Manipod ti dua asao a Grego Phileo. Phileo means love. Adelpha, meaning brother. So Philadelphia, kaya nasawan, brotherly love. Ayat iti kabsat. Di syudad a Philadelphia, iti Pennsylvania, kaya nasawan, syudad iti na ingkabsatan nga ayat. Una syudad, city of brotherly love. Daytoy iti umuna kay iti balakat ti nagsurat ti Hebreo, no kasano, at ti maysa nga tao ket marikna na iti naidumduma aragsak. Kunana, no kahit ti adaan ti naidumduma aragsak, let brotherly love continue. Ituloy yu ti kabsatan a panagayat. Kasano? How can we continue this brotherly love? Verse 2, kunana, don't forget to show hospitality to strangers. Awatin nyo, unong sa inyong liplipatan, ti tumulong kan mangawat, kadagiti estranghero. Yung nadaduma, nagrigat nga ramidan da ito, lalo ti da ito nga panahon, di mat. Tumulong ka, iti dayjay saan mo nga mamo, kali iti estranghero, patarusem, iti nagtibalay mo, gayam, kalpasan iti sumagmanong aldahon, sa mamanong oras, mas dao ka ni awanan dya cellphone, awanan dya wallet, dagiti daduma, siguro, kabadasan daytoy, day ado, real da daytoy, ni dagiti babae, naramusdan, napapatay pa na duma. Amin dato'y katgaputa at da pinasirikda ng estranghero to nagtipagtanganda. Ijay Ilocos, di balay. Di Narvacan, di balay mi, uray no, manula nga anay ti nga nagpirman tapno marban. Nung mapan ka jay ayan mi, ada kami nga mismo tinagti poblasyon ngam jabalay miti kanunumuan. Jay ko nakon, manula nga anay ti hanga nagpirma, marbanton. Yung uray no kas jay, welcome ti amin at tao sa jay. Nagiti gagayem, nagiti barkada ay kakabsat ko, feeling da, di balay damot langin. No sumangput da, diretso da di kusina. Lukatan da di kaldero. Unan, diretso da di ref. Lukatan da di ref. Naduma, sumrak da pay, aging gadya kwarto ni mama. Pandagilad sa jay. Kastamot, malagip ko, idubing kami. Manon, nagiti tao nga, nagiti lalaki nga. Saan mi ngam mo? Namam mula ni Papa, di jay kalsada mo na di highway, kung nakit naman na nga, awan ti pagtuluyan da, awan iti pagsapulin na estranghero da iti lugar, awisin na may dagyan di balay. Tunong kuhan, amom tag karpinte, amom tag mekaniko, at ang mekaniko ni tatay di tatang ko, wen ko na da. Nagkatumulong iti shop. Tadya sango ti balay, iti parkingan ti motor, di mutan ti pagsimpaan day di tatang ko kay iti motor.
Ta mekaniko nga rod. Tumulong da sa jay, ket no adda customer da, no da masimpaan da, kukwadan. No kayat da ti mangted para iti igatang ti sidaen, mangted da. Ngam no saan, okay lang. Libre pagyanan, libre balay, libre kaan, adda pa'y pagsapulan da. Kasjay ti aramid da iti tatangmi. Manung nga lalaki di nagdalan di balay nga kasjay. Awang saan kami nga nabak nang, nututusan, no niya ti masapulan day di tatangmi, iti may sangal daw, makanay day nga, pakitsandam ni na amama, iti kanan mi ti may sangal daw. Kan balon mi agkabsat nga mapanskwela. Kumbaga, isang kahig sang tuka. Ngem no adda dagiti estranghero, welcome da di balay. Nairuam kami nga kasjay. Gapuna, da kami, iti panagdestino mi, da di personage, kanayon nga lakalukat. Ore sa dino nga destino mi, di personage sa kanay nga lakalukat. Welcome, ore ti siya sino man nga umay. Na minsan, nadamay sa nga medyo agkurang iti panunot na nga babae, taga-abra. Kalugaran ni Kabsat nga Ethel. Nakita ni mama nga sutsutilen dagiti lalaki di jay tiyandaan. Nadlaw na nga medyo saan nga normal. So, isuda ka ni Papa, inawis da nga umay balay. Nakigyan balay ti may sang rabii. Ngam, apo, hindi mang rabi kami, amuit ko na, I want the fried chicken. Kinatang lati si dami. Ay, awan, narigat lati biyag mi, dahitoy lati kabailan mi nga, gatangan nga si dae. Hindi, maturog kami. Jay nga to, ti balay, awan ti division na, talaga nga, dakkalay ta, talaga nga may sa, adala, kaman mi, awan ti foam. Pungan laeng, kan, kaman, pungan kan ules. Hindi, kung na ito yung babae, awan ti kudsan nyo. Agsapol ti kudsan. Kabigatan na, pamigat, agsapol iti. Naimas as sidaan, itlog lang aron, itlog lang ti sidami. Ngam kasjay, uray sino, welcome niyo balay. Di may isang lalaki nga, di miyam mo, stranghero matlaeng, nakigyan mo lang yung balay, naglatero, nag-assemble iti kaha iti tricycle kan jeep. Aging nga nakasapol iti di jay nga jay lugar mi ti nakasapulan na ti asawa na ken nagrugi mo ten iti mechanic shop na. Nangirugi mo ten iti shop na kas mekaniko. Ken body belt. Naragsakan launay day di Papa. Taada na tulungan na. Awanan kami. Ngem at daragsak kada kami apay. Ti makatulong kaligitag kasapulan, dakkel ti paay ng aragsak. Kas ko natin nagsurat ti Hebreo,
Itultuloy yu iti na kabsatin nga ayat, babaan iti panang tulong yu kad iti estranghero. Kat babaan ti day tamarik na yu ti na idumdum mga ayat, na idumdum mga aragsak manipod iti apo. Sumaruno. Kunana, di yu amu, baka dayjay na inawat yu kat anghel manipod ti Diyos. Kat nukas jay, ti apo, bendisyonan na kayo. Hospitality blesses both the one who gives and the one who receives. Kas kung nagtatay natulungan day jay na adaan ti bukod na matin nga shop, adu ti customer na, nagidadu mga customer niya balay kat napan kanya na nga awan problema on kaso na kan ni papa day papa day jay. Tinapatag kat natulungan na. Day jay lalaki nga. Di na muno sa dinot papan na idi. Pinagyan na ijabalay. Kuna tinagsurat ti Hebreo, di mo baka anghel dayjay pinatarusyo. Kati apo bendisyon na kayo. Kastamot intuloy tinagsurat ti Hebreo. Naglagi pa nyo, dagiti masakit. Dagiti nakurapay, dagiti nakapoy. It tells us to remember and to help those who are weak, those who are sick, those who are in need, those who are poor. Kadigiti adda asawa na, dahito iti balakad na. Let marriage be held in honor among all. Respetaren ken dayawan ko mati sumagtungal may sa ti kalaysa. Awan ko mati magsina kaliti agasawa. Dagiti agasawa respetaren da ko mati maysa ken maysa. Ayaten da ko mati maysa ken maysa. Ipatig da ko mati maysa ken maysa. Intuloy na. Let marriage be held in honor among all, and let the bed be undefiled. Ket nasawen, saan dalang respetaran kandayawan ti maysa kan maysa, no dikit di. Dayjay matrimonial bed, uno katred ang agasawa, awan ko mati sa bali nga gidda. No di isuda lang agasawa. Kung nati may nga pagsasao, kadigiti kadpada nga lalaki nga dasawa na, laglagay pa nyo daytoy, happy wife, anyat ka na yun na, happy life. No naragsak ni Mrs., naragsak ti biyag mo. Kasday kumamit, happy husband, happy life. Agpada. Ngayon madda nabasak ket nga may nga nabasa ka may nga poster. Na inaisturak da ito Ija Valenzuela, hindi naglekturak. Kunana, don't question your wife's decision. Look whom she decided to marry. Kadagiti lalaki, hanyo ka nga questionan ti desisyon ni bakit yu. Kitain nyo no sinot na pagdesisyonan na nga pakiasawaan. No question na rin yung desisyon ni bakit yu, kasla ko question na rin yung desisyon na nga nakiasawa ka na kayo. Friends, dahito iti ko natin nagsorte Hebreo. If you want a happy life, a joyful life, let the marriage bed be holy. Let marriage be held in honor among all, and let the bed be undefiled. Be content with the things that you have,
Makontento kayo kaditi adda kada kayo. Kahit nasa liklikan nyo kiti kinaagom. Liklikan nyo ti gamgam kaditi adongem iti dayjay kasapulan nyo. It has something to do with our stewardship. Kahit nasa wano anyaman tadda kada tayo, masapol ang sursuro tayo tagibingay. Learn to share what you have. No nyaman ti addang kada tayo, masapol nga ibingay tayo. Liklikan tayo tagbalin nga kas iti tukak. Anya ti kunadya tukak. Kukwak, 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 kukwak. Kukwak na la amin. Sot bagbaga na kukwak, kukwak, kukwak. No di kiti, kukwam, kukwak, kukwam, kukwak, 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 kukwak. Haan. Kukwam, kukwak, kukwam, kukwak. Saan nga? Kukwam, kukwak, kukwam, kukwak, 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 kukwam. No. Share what you have. Share what you have. Verses 7 to 8. Dandani man malpastoras kon. Di, muna pasot pala ti sermon. The second part, ijay to Sunday school tayon. Second part, kunana, remember your leaders. Anya kadi, sino kadi dagiti leaders nga bagbaga na ditoy. Kunana, laglagi pa nyo, dagiti mangidadaulo kada kayo iti unagtiglesia. Laglagi pa nyo, dagiti mangidadaulo kada kayo iti pamati. Kalpasan na, inaganan na, no siya sino dagitoy. The Moses, the Josue, ni Abel, ni Enoch, ni Noah, Abraham, Sarah, Isaac, Jacob, ni Jose, ni Rahab, ni Gideon, ni Barak, ni Samson, ni Jephthah, ni David, kanta dumapay. Remember your leaders. Lagligag pa nyo, dagiti leader yun na nagtiglesia. Lagligag pa nyo, dagiti mga ikarkararag kada kayo. Lagligag pa nyo, dagiti mga bingbingay, ti mensahe, ti apo na kayo. Love them. Honor them. Considering the results of their conduct, imitate their faith. Saan nga? Naglagi pa nyo dagiti leader iti iglesia. Siputan nyo nga kanayon, baka nun niya ti pagkamalyan na. Kat nung nagkamali, ay petisyonan nyo nga dagos. Saan? Remember them. Pray for them. Honor them. Respect them. And when they have some misgivings, support them. By this, we are giving honor to the Lord. We are giving honor to the Lord. For we are honoring His servants. We are honoring His workers. These are just some of the ways by which the author Hebrews friends tell us in order that we may have a joyful life. A joyful life. And having a joyful life should be a part of our being faithful stewards of the life that God has given us. Agbalintay kadi ang mapagtalkan ti biyag ngayon pa iti Diyos kada tayo, babayan ti panagbiag tayo, anaragsak, kasano. Welcome the strangers. Welcome the weak. Help them, support them. Respect your spouse. Honor your spouse. Remember your leaders. Remember your leaders. Page 3 pa ilang kakabsat, at dapat talong nga pahina, ituloy kong tun sumarno. Kakabsat, itiday to'y a Domingo. Kas, rambakan tayo. Ti
ragsak apan nagbiag. At dita liturgiyo ti upat a puso. How are you going to respect your fellow church member? How are you going to honor your fellow church member? How are you going to show your love to your fellow church member? Dawatag man, ikatay nyo tay staple wire na dayta, kat itadyo dayta, no sino ti kayat yung pangitadan ti I love you, sino ti kayat yung pangitadan ti thank you, I appreciate you, kana I'm sorry. Asit ganyo suna, kat itadyo kan kwa na dayta. Ni awang mo tunga der. Happy and joyful living means appreciating each other, respecting each other, expressing our love to one another. Philadelphia, love your brother, love your sister, appreciate them. And when you have done something wrong, say sorry to them. And when you want to appreciate somebody, tell them that you appreciate them. Wow. Daytoy dyan konak. Siya ka mismo kakabsat, makarik na ti na dumaragsak, nga makaawat. Thank you. I appreciate you. Kaya't nasawin, adda bunga ti ministry ka na kayo. Thank you so much. Thank you so much. Siyak samot ti na-touch di sermon ka na-touch ti dahito aramid tayo. Kasungbat tayo agtultuloy iti mensay kakabsat, itad tayo dahiti sagot tayo ti Apo. Ushers, please. Awagak lagi jay Asher man. Thank you. Thank you. Iti santuario mo Apo, ited miti datuni,
kararag tayo. At tuyo apo dagitoy asagot in kami paikan ka. Madayaw ka gapo ka dagitoy. Benediction ka dagitoy daton mi. May ayo ka kadiwa apo kada kami gapo ka dagitoy. Aramatem ka dagitoy Dios tapno may wargawag pa iti mensahe ti panakaisalakan kay tad adupay at tao. Benediction nam dagitoy nang ipay ka dagitoy no manuman tintadakan ka. Isublim ka nakwada ti mamin gasot adaras wenad adupay. Daytoy kararag mi tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kantahin tayo apo iti himno ti kinas disipulo nga entitled Adtoyak Apo. Siak ti Diyos anang parswa, iti langit ken daga, nangikot isasangit, ti tatao. Pinaswab di bitbitwen, ket silawak met biagda, sino ti mangyes silaw, kadakwada. Aduyag mo, ibahon na, nangeko panangawawak mo, mapanak apo, iturong na, itataom ket ipatay ko. Siya ti Diyos mangtetudo, nge magrigat tatao, dakelunay ti asik, nge madaywandak, natangken di puso da, ngen balbaliwak ida, isao kinakit den, sinut mapan, at tuyak apo, ibahon na, nangekot panangawawag mo, mapanak apo, iturong na, itataom ket ipatay ko. Siya ti Diyos at tumulong, kadagiti agrigat, taraon dati itbek, ken salakan, itbek ti kaimbagan, na inda makamnekan, itdepay daytoy biyag ko, sinut mapan, at tuyak apo, ibahon na, nangeko panangawawag mo, mapanak apo, iturong
dayaw ka o Diyos. Iti da ito yung agsapa. Agraman kami, iti panaypalagip mo ka na kami, ang masapul mi, iti agbalin, ang mapagtalkan, iti da ito ibiyag ngayon ka, in pasublat ka na kami. Agbalin kami ang mapagtalkan, iti da ito ibiyag ngayon talag mo ka na kami, pasublat mo ka na kami. Babaen iti panagbiag mi asiraragsak. Nga masarakan mi lang tiragsak. No, babaen iti pamatimikan ka, iturong na kami at tumulong ka iti kasapulan. Tumulong ka iti estranghero. Tumulong ka iti nakapoy. Naragsak ti panagbiag mi. No baban iti panamatimikan ka, ket respetaran mi ti maysa ken maysa. Respetaran mi ken dayawan mi. Dagiti kaingungot mi. Respetaran mi ken dayawan mi. Dagiti mangidadaulo kada kami ng runa. Dagiti mangidadaulo kada kami iti panagpamati. O Diyos, tulungan na kami tapno mabalin mi kadi nga ramidan dagitoy. Tulungan na kami tapno mabalin mi kadi. Amay pakita. Ada kami kat ibibiyag mi ti pamati mi. Kat gapot ibibiyag mi ti pamati mi. Mapagtalkan kami ti biyagayin paay mo kada kami. Kat kastamet amarik nami tinaydong dumaaragsa. O Diyos, ti daytoy kanito. Kas, iyunat ko ti imak agturong kayo iti anak mo ita. Itdem dagiti karkararagdat, itdem dagiti dawdawad akan ka. Nunyaman dagiti nasakit ang marikrik na ita, itinagan mo Kristo, ipaay mo ka diti panakaagas kadakwada. Kastamot ti aramida mo wapo kay ti kakabsat mi, miyembro ti pamilya mi, so da masakit ita, itinagan mo, ideklarar mi, napaimbagnan. We declare healing upon these brothers and sisters. We declare healing upon our loved ones, our family members. And we also, Lord, claim for comfort to be upon our brothers and sisters who are grieving because of the death of their loved ones. Apo Diyos, itay parbangon, narik naman ti maysan napigsagin ginad, ejay abrak, ejay ilokos. Agtultuloy ang makariknaw, apo ti panagkintayag ti daga. Dagiti kakabsat mi sa jay. Tulungam kanida. Aywanam kanida. Sa luha damida. Kasama taramidem, ti sumagtungal may saka na kami. Nagyaman kami, agsipod tamumi, aday to'y kararagmi, kat adahan ngayong kasungsumbatan. Tinagan mo Kristo. Amen. Atuya ka po, ibahon na, nangeko panangawawag mo, mapanak mo, iturong na, titata umket ipateg ko. Intay nga rin yukra dagiti takulap tayo kakamsat katawatan tayo ti pamendisyon. Ti bendición ti Dios eterna ken ka, para buna eterna at familyam. Ti masakbayam, tawidan na santuan,
bendition iti Dios kanayon eterna. Ited na tunggal umay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusom, bendition ti Apo. Ti bendition ti Diyos ited na't anak mo, parabo na ited na't apapum. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendition iti Diyos kanayon eterna. Itinagan Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.